Bangladecór fañssán tourist zade zaga, ze zaga gínot gile manúic ókkol taajjub mikká ói zagói. Fañs nombor mazé beca beci tourist zade zaga óilde Bangladecór Sonargonj. Sonargonj zagagán óilde Bangladecór Narayanganj district or mazé. Sonargonj zagagán beca beci famous de Paman City, Goldi Mosjid, Folk Art aró Craft Museum loiyóre zagagán beca beci famous. E Sonargonjor Paman City gán beca beci cúndoijja ekkán city. E city gánor mazé zaile ar aitó mone no hoó de endilla ekkán city. Aró manúic ókkole beca beci Goldi Mosjid gánoré saitó zai. E mosjid gán beca beci furana ekkán mosjid, eitihasik. E mosjid gán 15 century furana ekkán mosjid. Aró e Sonargonj zagagánor mazé folk art ókkole craft museum or mazé Bangladecór culture ore tuli dóre. E zaga gínor gúribar best time óilde November óite February foijjonto. Sonargonj óilde Bangladecór cúndor zaga bútore cámil asé de endilla ekkán zaga. E Sonargonj zagagánor mazé tourist zaiba né no zaiba comment gorí gorí oboicco zanaiban. Sair nombor mazé Bangladecór mazé beca beci tourist zade zaga óilde Rangamati. E Rangamati gán óilde Bangladecór Chittagong district or mazé. Rangamati óilde fahari elaka zaga, natural beauty loi zori. E Rangamati gán aró beca beci famous de Kaptai Lake, Subolong Waterfall, aró Tribal Cultural Institute Museum loi zori. Bangladecór zibá karun supply ó de guda asé, Kaptai hoi guda, Kaptai guda íba yó Rangamatir mazé. E Kaptar mazé ekkán boat loi zori zodi sore de dekíle beca beci anondo fa za. Aró Subolong Waterfall or mazé zodi boat loi zori zai de dekíle beca beci kúci lage. E Rangamati zagagánor mazé aró dhoilla dhoilla zat ókkol asé. E zagagánot visit zade best time óilde October óite February foijjonto. Tuñí zodi fahari elaka zagare fosón goró de óile video gore like gorí gorí oboicco share gorí diba. Tin nombor mazé beca beci tourist zade zaga óilde Bangladecór mazé Srimangal. E Srimangal zagagán óilde Bangladecór Siletor mazé. E Siletor Srimangal zagagán beca beci cúndoijja zaga bútore cámil ekkán zaga. E zagagán beca beci cúndoijja de saá bagan loi zori ar dhoilla dhoilla januar ókkol loi zori. E Srimangal zagagán óilde cóbuj nirafotta ekkán beca beci anondor zaga. E zagagánor Lawachara National Park ot zai de dekíle dhoilla dhoilla januar ókkol lot fa za. E zagagánor mazé aró dhoilla dhoilla liyar saá ókkol loi anondo gorí fare. E zagagán gúrte zade best time óilde March óite October foijjonto. Ail torutaza jinis saibolla zon. Ar oinno dhoilla jinis loi kúci goitto mone hoile November óite February mazé zon. Dui nombor mazé Bangladecór mazé beca beci tourist zade zaga óilde Sundorbon Mangrove Forest. Sundorbon óilde ekkán Bangladecór doriya loi zori zongol elaka ekkán zaga. E zagagánor mazé dhoilla dhoilla hótara hótara januar ókkol asé. Bangladecór Royal Bengal Tiger zun asé, bak, e bak uno eçe fa za. E zagagánor mazé aró fanit táke de kuñir ókkol asé. E zagagánot zodi za de dekíle manúic ókkole dekít fare jinis gúnore. Eçe aró beca beci orin ókkol asé, dhoilla dhoilla kisimor kisimor faik ókkol asé e Sundorbon zagagánor mazé. E Bangladecór Sundorbon zagagánot zaite mone hoile boat loi zori sofor gorí zori za fore. E Sundorbon zagagán beca beci district ókkol loi cámil, endilla Khulna, Satkhira, Bagorhat zaga ín loi zori cámil asé. E Sundorbon zagagánor mazé hoddá hottú zai fare, Khulna bái zai fare, Mongla bái zai fare, Satkhira bái zai fare. E Sundorbon óilde Bangladecór foccime Bay of Bengal ziyán boro doriya asé, e doriyagán loi zori cámil asé Sundorbon. Tuáñtte zodi endilla dhoilla dhoilla januar saitó mone hoó de dekíle tuáñlla Sundorbon destination bonibo. Nombor 1, Bangladecór mazé beca beci tourist zade zaga óilde Cox's Bazar. Cox's Bazar óilde endilla ekkán zaga, ze zagagán manúic ókkolottún beca beci doriya loi zori famous ekkán zaga. E Cox's Bazaror ze beach gán asé, e beach gán óilde duniyar lamba beach or bútore cámil asé de endilla ekkán beach. E zagagán aró beca beci famous de Hinsori National Park, Saint Martin Island, Inani Beach. E Cox's Bazaror beach ín aró eddúr lamba de 120 kilometer lóti asé. E Cox's Bazar óilde aró cántir cúndoijja loi zori ar clear blue water loi zori, bel gole de ín deká loi zori beca beci famous ekkán zaga, beca beci cúndor lage de endilla ekkán zaga. E Cox's Bazar óilde yían endilla ekkán aró zaga de, ze zagagánor mazé dec bidecóttun manúic ókkol beca beci tourist aiyé e zagagán saibolla buli. E Cox's Bazar gán óilde aró duniyar bodda doriya loi bazaiya, ze doriyagánor nam óilde Bay of Bengal doriya. E Cox's Bazaror best visit time óilde November óite February foijjonto. Ar tuñí zodi Cox's Bazar beach ot gila de óile oboicco comment gorí gorí zanaiba. Video gore tuñí zendilla saiyó share gorí gorí tuáñr bondúr hañse oboicco foóñsai diban.